إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse pou azordi, ser frer, par enn hadith raporte par Anas radiyallahu anhu, ki amenn nou a reflesir lor sertenn, nou kapav pran li an premie, bann trik ki Shaytan servi lor bann aksion ki vinn depi nou leker, ki san ki nou rann nou kont, nou kapav perdi boukou bonn aksion. Se hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, li dir, nou ti alantour Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan enn kout li dir nou, selwi ki oule get enn abitan Jannah, ki li get sa dimoun ki pou vinn depi sa direksion la. Apre enn moman, enn sahaba rantre, so labarb mouye, li fek fini fer wazou, li pe atrap kouma enn lase avek li, li rantre normal. Zot tou get li, ou va dir kouma dir, trouv nanye spesial avek li. Deziem zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam redir parey. Selwi ki oule get enn abitan Jannah, ki li get sa dimoun vinn dan sa direksion la. Mem dimoun revini ankor. Li rantre, li asize parey, normal, sinp. Trwaziem zour, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koze, vedir pa neseserman li enn apre lot, vedir le trwaziem lokazion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam redir, selwi ki oule get enn abitan Jannah, ki li get depi sa direksion la. Mem dimoun re-rantre. Bann la get li, rantre, asize. De la, Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu, li dir, mo pou esey swiv li. Mo get enn kout kouma ki li kapav fer. Efektivman, li swiv li pandan 3 zour, 3 nwit. Li get li. Li gete ki aksion li kapav fer koumsa, pou ki dan trwa lokazion, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir enn abitan Jannah, e se limem ki rantre. Se pa enn azar la. Ser frer, li pa trouv li fer boukou bonn aksion. Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu dir, letan ou dir nou, li ariv kot sa bout, li pa pe konpran, li dir, mo'nn apros li. Mo dir li, o twa intel, dan trwa lokazion, dan to labsans, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, eski zot pa get enn abitan Jannah? Li dir, dan tou le trwa lokazion, twa ki'nn rantre. E li dir, mo'nn pa sirvey twa, me mo'nn res avek twa pandan 3 zour, 3 nwit. Mo trouv twa aswar, kouma to rant lakaz, to mont lor lili, to al dormi twa. E li dormi ziska fajar. Li dir, mo get to lazourne, mo pa trouv twa fer gran kiksoz. Ziska to pe dormi, to pe res fer Subhanallah, Alhamdulillah. Vedir li pe fer so bann tasbih ziska somey pran li dormi. Li dir, me mo pa'nn trouv twa fer gran kiksoz. De la li get li, li riye, li dir li, wi, vreman. Mo pa fer gran kiksoz. Kouma to'nn dir. Li dir li, kouma to'nn dir. Li dir, me selman kan to trouv mwa pe al lor lili, pe al dormi, li dir, mo rasir mwa ki pena okenn laenn dan mo leker pou enn kikenn, pena okenn zalouzi dan mo leker pou enn kikenn, pena okenn vanzans dan mo leker pou enn kikenn. Li dir, se tou. Li dir, kan mo pe al dormi dan mo leker, pena sa, mo al dormi. Ser frer, kan nou tann li, li paret fasil. Kan nou ekout li, kan nou koz li, li paret sinp. Me selman si nou koumans dan nou lakaz noumem la, mo leker anver mo prop frer, anver mo prop ser, kouma li ete la? Ki kalite traka mo pe gagne pou id mo pou bizin krwaz avek li la? Sa ki nou pa rann nou kont, se pa nou lespri ki pe travay la, se sa leker la ki sal anver nou prop frer, nou prop ser. Letan mo get mo ibadat 24/7, se pou sa, alhamdulillah, depi le debi, nou dir, bann ibadat leker pli inportan ki bann ibadat manm lekor. Li sifi sa leker la sal, li fini nou bann bonn aksion. Kan nou get li, komie mo leker ete anver mo bann prop manm lafami? Bofrer, belser, belser, bofrer, bofrer, komie koumsa la? Dan lasosiete, nou pran li dan masjid. Nou pou dir, dan masjid, alhamdulillah, wi, li vre. Me selman sa dimoun ki debout akote ar mwa la, mo pa gagn li. E sa, ou pou kone kouma li vinn koumsa, fasil ou pou kone kan ou koz so koze deryer so ledo. Komie kouma nou viv? Letan mo get mo bann bonn aksion, pran depi Ramadan inn rantre la, komie Koran mo'nn termine? Ena kapav inn al fer Oumra tou. Komie bonn aksion nou'nn fer, me nou pa pe rann nou kont. Ki sa ki apel shaytan? Oubien li atase, wi, li atase. Me selman avan li atase, li fini donn bann tipti la mo dord sa. Sa ki nou pa bliye. Ou pa'nn get bann gran latet la kan al ferme, zot ale trankil dan vann ble. Oubien zot pou res kriye, "Hein, pa bliye fer sa, fer sa, fer sa la, hein." Li konn intel so febles, so leker sal anver so frer, anver so ser dan lakaz. Ale, al zwe ar li lor la. Fer li koz bann la. Fer li met laenn ant de frer, de ser. Fer li fer sa. Sa ki nou pa rann nou kont, frer. Kan enn de bann savan de Lislam dir, enn personn ki ena laenn pou so frer, isi frer pe refer a frer an Islam, dan so leker, Allah pou priv li kont Laylatul Qadr. Allah pa pou les li gagn sa lanwit la. Enn selwi ki ena problem dan so leker pou so prop frer, dan din pou so prop ser, Allah subhanahu wa ta'ala pou priv li kont Laylatul Qadr. Li, li kapav panse, be mo'nn pas lanwit, ou kapav rate la, pena enn lanwit ki mo pa'nn fer namaz la. Allah subhanahu wa ta'ala, sa bonn aksion ki li'nn amene. Lot kote laba, dan lazourne, sa aksion ki to'nn fer, sa koze ki to'nn dir la, li fer twa perdi sa 83 lane la kouma nanye ditou. Li al lor kont lot la, la ser. Kifer nou les nou zefor ale? Premie, li dir, mo pa al dormi exsepte ki dan mo leker pena laenn pou personn. Ser frer, nou poz enn kestion. Dan mo lakaz, kifer mo bizin ena laenn pou enn kikenn? Kifer, kifer? Ki li'nn fer mwa? Ale, ou pa pou kapav asize koz ar li fas a fas. Me selman, ki kiksoz kapav inn pous li, ki sa inn bles mwa, ki ou dire, demin ariv li isi enn maler, ou pa resanti nanye. Me ki'nn ariv mo leker alor? Ki'nn ariv, nou pe koz prop frer, prop ser la. Li dir, mo pa al dormi exsepte ki Mo pena zalouzi kont personn. Ankor li presize, de seki Allah inn donn li. Pena personn azordi ki posed enn kiksoz exsepte fodre Allah inn donn li. Allah ki inn donn li. Allah inn donn li, li merite, Allah inn donn li, inn teste li, Allah inn donn li, Allah ki inn donn li. Me kan Allah inn donn enn dimoun, kouma nou kapav objekte nou? Mem ki kalite trik li inn servi pou li gagn sa, fodre Allah oule sa. Fodre Allah oule. Non, ou kone, li kokin mwa, mo ti tipti dan lakaz, li fini pran mo par. Fodre Allah inn oule pou li kapav pran sa. Les li. Li pa bizin al rann kont. Li bizin ale, frer. Trwaziem, mo pena nanye dan mo leker anver enn kikenn, mo dir pou vanze. Frer, dime ou tann dir enn kikenn inn koz ou. Enn kikenn dan lafami, dan travay, inn koz ou, ki ou fer? Ou bizin riye. Ou bizin riye parski si li pa'nn kapav dir sa devan ou, li'nn dir sa dan ou labsans, seki li'nn pran so bonn aksion, li'nn donn ou an kado. Ki fer ou ankoler? Okontrer, sa kalite dimoun la, ou bizin pli kontan li. Ou kone la dan Ramadan, li'nn gard so roza pandan la, li'nn lir so Koran, li'nn debout, li'nn fer namaz. Ariv gramatin, li pe met sa lor kont. Ou pou ena vanzans kont enn dimoun koumsa? Me fer dwa li kontign reste. Hasan al-Basri, rahimahullah, kan bann la vinn avek li, dir li koumsa, entel finn koz twa. E li tir de trwa tam, li dir, donn li sa. Dir li, samem tou mo kapav remersie li pou so bann bonn aksion ki li pe donn mwa. Pa interes kone ki li'nn dir. Kone kan ou fer koumsa, get ou leker kouma pli trankil. Oubien dan lot kote, si enn kikenn vinn avek ou, dir ou koumsa, to kone ki entel inn dir lor twa, dir li aret la mem. Mazinn parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li pa oule debout zour Qiyama ki ena pou rann kont enn lot. Vedir lakour li'nn koz li. Li dir li pa dir mwa nanye. Li dir li pa bizin dir mwa nanye. Mem sa ki li'nn dir la, li pa bon. Li dir les li. Parski lefe ki mo ekout twa de sa ki li'nn dir, mo pou bizin reponn pou sa. Donk, fodre pa ou devlop enn kiksoz dan leker, parski mazinn ou prop ibadat avan. Letan nou get sa sahaba la, kouma Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu, dir, 3 zour, 3 nwit, mo'nn swiv li, mo pa'nn trouv li fer boukou bonn aksion. Me selman, lor later, frer, ale right, nou pran bann lanwit ki'nn pase la, kifer ou pe sakrifie ou somey? Kifer ou pe fer zefor pou donn sadaqa, pou lir Koran? Pa pou gagn jannat? Get sa aksion ki nou trouv sinp, li'nn fer. Le bi, rezilta la, li'nn gagn parey, wi non, li'nn gagn jannat, wi non. Net netway leker la. Pa gard personn dan leker, pa pou profit noumem nanye. Nou fatig noumem sa. Nou pou fatig noumem. E kan enn nou fatig nou, me sa ki pli inportan, nou perdi nou bann bonn aksion. Kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann dua ki ansegn nou dan Koran, vedir dan bann Rabbana, li ansegn nou pou dir, "La taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu." O Allah, pa fer nou leker gagn ghil. Ghil se ninport ki kiksoz ki pou kas sa fraternite anver enn kikenn ki ena iman. Pa fer mo leker resanti koumsa pou li. Fer mwa touzour oule dibien, oule boner, oule so reisit pou ninport kisannla ki ena iman. O Allah, fer mo leker vinn koumsa. Sa ki nou demann Allah, frer. Donk, enn de bann, nou pa dir pli gran, me parmi bann pli inportan, ser frer, pa les lakoz nou leker, nou perdi tou nou zefor ki nou pe fer. Noumem pou perdan. Vinn sa dimoun ki vreman dan mo leker pena personn. Aswar kouma mo mont lor lili, aram, se mo dormi trankil. Mo latet pa fatige ar personn, se pa li, les tou ale, les tou ale. Si linn dir, linn fer kiksoz, kit dan lame Allah. E avan ou kit dan lame Allah, vinn sa leker ki la osi dir, mo espere Allah pardonn li selman. Vinn sa leker la osi. Ou dir, pa gard vanzans la. Mem ou kone linn fer li, non. Allah pardonn li. Kar li pa'nn realize ki linn fer. Pa swet pou li perdi so bonn aksion. Kan ou gagn enn leker koumsa par lord Allah, a se moman la, kouma nou dir, fer swe, fer niyat, ou vinn kouma sa sahaba la. Sinp. So nom mem pa prononse dan hadith la. So nom mem pa prononse. Ki kalite li ti inkoni. Me selman li ankor lor later, li gagn tit abitan Jannah, zis pou pirifie so leker. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.